Takulandirani mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Cruise 5 lero yafika kuno ku Blantyre kuti ticheze ndi mayi Ruth Simika, amene ambiri a inu mmadziwa kuti mayi Asikono. Ndakulandirani mpulogalamu ya Cruise 5. Tathokoza. Funso loyamba limene Amalawi ambiri akhoza kufuna kudziwa ndi lakuti Sikono ali kuti? Sikono ali kunyumba. Nanga kunoko ngati ndingabwereraye? Sikono sanaonekeko. Sikono amangotchulidwa, sitidziwa kodi ali ndi zaka zingati, kodi adakali ku primary, kodi ali ku secondary. Amalawi ambiri amadandaula, Sikono tidzamuone. Anakakhala kuti aliyense akamayenda amayenda ndi mwana, ine nkanayenda naye. Kuti Amalawi adzakuoneni muli ndi Sikono, adzakupezeni kuti? Ndidzakuwuzani. Ukangotero ungodziwa kuti basi mwayi womuona Sikono wathera pomwepa, sitidzamuona Sikono. Ayi, ndidzakuwuzani, ndamtenga. Bwerani mudzamuone. Mayi Ruth Simika, kodi Simika ndi dzina la amuna anu kapena dzina la abambo anu? Ineyo abambo anga ndi Achuma Chiyenda. Kutero kwene ndi Ruth Chuma Chiyenda Simika. La Simikalo ndi la kubanja. Chabwino. Koma ndinu Achuma Chiyenda? Eya. Chuma Chiyenda wake wakuti? Kuntcheu. Bambo anga kwawo ndi Kuntcheu, kwa Njolomole. Kwa Njolomole. Makhwatha village. Eya. Chabwino. Ndithudi. Kubadwa ndi kukulira Kuntcheu komweko kapena? Ayi. Ineyo ndabadwira ku Chilomoni. Mblantyre momwe. Pa Chilomoni Health Center. Eya. Mayi anga kwawo ndi Kuzomba. Kwa Jali. Tiye Chikowi. Mudzi mwa Nsema. Tsopano kuti apezeke kuno ku Blantyre kuti mudzabadwire kuno. Banjalo. Ndekuti wina anachoka ku Ntcheu, wina anachoka ku Zomba. Ali tiyeni ku Blantyre. Tiyeni ku Blantyre. Amagwira ntchito kapena? Mayi anga amagwira ntchito, anali ku nursing. Koma anasiya kalekale. Bambo anga amagwira ntchito ku Mount Soche. Nthawi ina yake ngati munkamva kuti kuli DJ Chakudza, Captain Pazuzu. Eya, iwo bambo anga anali DJ Chakudzayo. Ndi amene amapangisa disco ku Mount Soche. Ndithudi. Tsopano kubadwa kukulira mtawuni momuno kapena nthawi inake mudakakhalako kumudzi kuona life ya kumudzi imene makhalira? Ayi. Kwambiri ineyo ndakhala kwambiri ku Chilomoni. Kubadwa, banja, zonse. Chabwino. Mwanu munabadwa mwathu angati kunyumba kwanu? Tinabadwa anthu 5. Komano ineyo ndinali wa number 2. Oyamba anali akulu anga. Koma anatisiya. Pepani. Pano kwende munatsala kwa anthu 4. Tinatsala anthu 4. Amene ino ndimakhala ngati wamkulu ndineyo. Kumbuyo kwangaku kuli sister wanga ndi ma brothers anga awiri. Makolo adakaliponse? Alipo. Muli ndi mwayitu. Ambuye ndi wabwino. Muli ndi mwayitu. Mulili patu anthu ena atu amafika poti makolo adadya kaletu. Ayi, alipo ndithu. Adakhala ndani momwe kapena? Aliko mkuno ku Blantyre. Moti makumana ndithu. Kwambiriso. Chabwino. Ndatsazikaso. Kuti anthu upita ndikacheza ndi anthu. Andiyitana. Ndisamaliyeni Sikonoyo. Musale naye. Moyo unali bwanji kukula kwanu? Malingana ndi mmene munenera ntchito zimene makolo amagwira, sindizoti pakhomo zinthu zimakhala bwanji? Ineyo moyo wanga ndinganenebe kuti ngakhale izozo zinali choncho, koma zovutabe zinali zambiri. Chabwino. Kukula kwanga tinakulabe movutika. Chifukwa mayi angawo pa zifukwa zina anapezeka kuti ntchito sanagwire nthawi yatali anasiya. Monse timabadwa nkuti atasiya. Eya, nde kukhala kumene timakhalabe moyo wina wake mudziwa m'mbuyomu. Zinthu zambiri zimakhala ngati kuti mwina zoponderezedwa zotani. Nde umatha kupita ku sukulu, kupeza kuti pakhomo mwina palibe chakudya mwaweruka. Basi ndikuti mwina tikupita kumunda, tikukalima, mwina tikupita ku phiri kukatola nkhuni. Eya, nde kwambiri mayi angawo mwina kuti tizizithandiza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Amaphika mandasi, amaphika chani, amapikula malonda osiyanasiyana, maswiti chani. Nthawi imene nkuti mkulu wanga ali ku Chichiri Secondary School. Amatipatsa, iwe tenga mandasiwa, ine nditenganso mandasi tikagulitsa pa break. Ndoti tikawerukanso ndimapita pa trading center pa Nthukwa ku Chilomoni. Nthawi imene panali mabala chani. Basi makakhala pamene paja pambali pa stage ya bus. Lichero ndekuti la samusa, lichero la mandasi, kumatani kumagulitsa. Tikagulitsa munja ndalama zija tikapereke kwa amayi anga, ndikuti aone chotani chochita. Ku sukulu munapitako? Mukati kupita ku sukulu mutanthauza? Kusukulu munapitako? Mutanthauza kutani? Kusuzumirako kubwera kapena kukaphunzirako? Kusuzumira, munasuzumirako? Eh, ine ku sukulu ndinapitabe. Eya, ku sukulu ndinapita. Ndinaphunzira pa Chiromoni Catholic Primary School. Nde pa Chiromoni Catholic Primary School, kenako nazapita kulumbira MCDE Center. Nthawi imeneyo timati MCDE MCD, Center. Madege asanabwere. Eya. Ili panopa ndi community day. Pano ma CDSS pano. Eya. Basi, nde ndinapita palumbira paja, naphunzira form 1 mpaka na form 2. Nde nthawi imeneyo nkuti no ife tinakhala anthu oyambirira kusankhidwa kupita ku secondary school. Amaona kuti mwina anthu akalemba JC, akakhonza bwino kwambiri, amapitisa ku secondary. Amapitisa no ku tsopano. secondary school. Ndi anandisankhira ku Zingwangwa Secondary School. Kumene kuja ukayimba form 3 ndi form 4? Form 3 ndi form 4. Kumaliza form 4? Kumaliza form 4 chifukwa Tataula basi? Ayi. Eh? Mtima woti ndipitirize skulu ndinali nawo, koma chifukwa cha mmene ndanenera kuti moyo unali wovuta, zinthu zambiri ndizoti ndimazipangira ndekha. Ndinakhala ngati kuti ndinali ndi mwayi ona kuti ndili ku primary ko ku Chiromoni Catholic timapanga madramawa, Wildlife Club. Timapanga madrama zachilengedwe, zachani. Mwina tikapita ku nyanja ngati ku Lake Malawi, kulengwe, Liwonde, basi mwe kuja apatron amatha kutiuza kuti mupange sewero. Mwina amatha kundiuza ineyo kuti ukalembe mapoimu. Basi, ndimatha kulemba mwina ndakatolera kadzidzi. Basi, tikawerenga. Mwina masukulu muja mmakhala quiz. Basi, timatenga na Chiromoni LEA, Lumbira Primary School, kakhala pamodzi, timapanga zinthu ngati zimene zijazo, ma activities ngati amene aja. Basi, mwina imene tawine, basi mwina pamene zikafika takhala number one. Nde ku church so nali mu Roma ndithu. Nde najoyinanso drama group, timati Chiromoni Parish Drama Group. Tikamayichemerera timati chani? Mati Talented Chiromoni Parish Drama Group. Mati Talented Chiromoni Parish Drama. Eya. Nde inalidi drama group. Eya, oti nthawi imeneyo tikamapanga tinkangopanga zachibwanabwana, osadziwa kuti kodi Izizi zinthuzi. Ukhoza kudyeramo mmenemo. Ayi, mangopanga kuti zasangulutso basi. Kuchalichi basi. Kukabwera bishop achiona aja, atiuze kuti adrama mukapange perform. Basi, ndekuti ifeyo tikalowa. Chichilika pamene paja. Eya, kaya kuli chaka, kaya kuli chani, kwabwera alendo, basi amatitana tipange sewero. Ku sukuluso chimodzimodzi, timapanganso madrama aja. Nde tili mkati mopanga madrama aja ya ku church ija, timatuluka, timatha kupita ku Lunzu Parish, St Pius, machalichi osiyanasiyana. Mwina umene uja mwina kumakhala festival, mwina ife timakayenera kukapanga act kuti kumene kujawo. Basi, nazachitano mwayi kuti titapita ku Lunzu Parish, tinakakumanako ndi mwana wa Charles Severe, timamuti ndani, McDonald Severe, anali doctor kwa Kide. Nde anadzayambisa drama group yaying'ono imene imachedwa Charles Severe Creations. Eya, nde anabwera ndi bambo ake. Atabwera kumene kuja ananena kuti, "Ah, ndikukufunani." Nde ndinatuluka, ndinakumana nawo. Asevere anali munthu wabwino. Amati akaona, amatsatira kwambiri timadrama group ting'onoting'ono ngati mmene tinalili ifeyomo. Basi, akaona kuti muli munthu wina wake waluso amene atha kumutenga ndikumpitisa patali, amatha kumutenga ndikamuyesa ndikumuona kuti kodi uyuyu pamene angapange fit ndipati. Ndatandiuza kuti, "A, tifuna tiyambise drama group yaying'ono ikhale mwakuti mwakuti, ukhoza kukonda?" Ndinauza, "Ndikapemphekayi kuti kunyumba, ndikafotokozere makolo anga." Nde anandiuza kuti, "Chabwino, uzatipasa yani yankho." Mmene momwe ndili pa sukulu. Ku secondary? Ndili ku secondary. Ndili form 1, form 2. Eya. Kenako ntakafotokoza ku nyumba, madziwabe makolo. Mukambeso za masewero. Eya. Pamene upanga sukulu. Zinalibe zovuta kuti azilandire. Pakana mayi anga aja, munthu ndinakuletsa kuti uzipanga zinthu ngati zitizo. Izi. Izi taona pamene zatani. Zafika. Zafikira. Tenauza kuti, "Ah," ndi bambo anga nanati, "Yayi, musiyeni mwana, mwina ndi chani, luso lake, sitikudziwa kuti tsogolo lake liyenda bwanji. Koma iyeyu azidziwa zoti nthawi ino ndiyoti ndiwerenge, nthawi ino ndiyoti ndipange za ku sukulu, za pakhomo, nthawi ino ndiyoti ndipite ku church." Yekha aziyigawa chani nthawi yake, zonsezi ziyendere chani, ziyendere limodzi. Basi, anapeza kuti anandivomera. Ndiye timapanga ma drama aja, timayenda, amatitenga basi kupita kumwina ku Chinkana, French Culture, MTC ground, ku Chiromoni kuja. Ndiye kumene kuja kunatuluka sewero lake la Mwandilaula. Tinapanga sewero lake la Mwandilaula, tinayenda nalo kwambiri. Oti asevere onso anali okondweresedwa nalo kwambiri. Anandiyitana, anandiwuza kuti, "Ah, mmene wapangira perform, ndikufuna kuti ndikutenge. Akwathu Drama Group akufuna adziyenda, adzipita kumapanga makampeni azakulera." Zitangobwera kumene, ndiye akupita ku Mchinji, ayenda Mchinji yense, midzi yonse ya Mchinji mpaka na kuchipata. Oti ngati ndinayambapo kupita kunja kunali kuchipata. Nthawi imeneyoyo. Kupita ku Zambia. Eya. Tinakapita ndithu kuchipata kuja, kutuluka, kukashopashopa, kutani, kubweranso. Kubwerako. Ndi ulendo wa NFAC wa Linda Chatha, ulendo wa GPMGO. Eya, basi, tinabwerako. Nde anandiwuzanso kuti sizinathere pomwepa, ukuyeneka ubwere ku MBC, usapange nawo chani, ma auditions a radio program. Nde napita ku MBC. Tapita ku MBC, ananditengera ku Majiga. Naona amene awa Majiga aja amatani kodi? Amapangira. Amapangira. Koma ndinali ndi mantha ifoti anthu amene ndinakapeza umene kuku anali akuluakulu. Anali tu makhanga, anali makhanga ani pamajiga chenayoti inagwirana kale imene chayo chikuyenda kale. Ndikukuza, ndakapeza umene kwa Nyoni, ndani. Anthu oti mwinanso mmango wapita pawiri. Eya. Ndi akuyika pamene chali upange nawo pamenepo. Nakhala basi, ndinaonera. Basi, anandizoti, "Waona?" Ndi anazoti, "Eya, ndaona." Basi, "Next week iso ndikutaniso, ndikuyitana ubwere kusewera sabata ino. Kumene kuku ndi kumene kulibe mwana, nde ndikufuna iweyo ukakhale mwana kusewera sabata ino." Nawuza chabwino, ubwerera Chinayi. Nde mmenemo nkutinso ndili ku sukulu kujano, ku Zingwangwa Secondary School. Nthawi yojambulira sewero inali 12 koloko, mwaona. Nde ku Zingwangwa tinali pa ma shift. Ndikakhala shift cha mmamawa, timaluka 12:15. Tikakhala shift cha masana, ndi kuti nthawi iyi 12 koloko indikwana ndili nchani? Uli ku Ndili school. mkalasi. Nde zimakhala zovuta kuti ndinyamuke ndipite nokuti Kukapanga sewero. MBC. Nde umene anandiwuza kuti ndipiteyo inali nthawi yoti ndikuyeneka ndikhale muchani kodi? Class. Mkalasi. Naganiza, pamene pandipanga bwanji ku sukulu, ndikatsazika ndivomera? Ayi. Nangothawa. Ku school. Ku sukulu kuja, kutenga T-shirt kuvala mkati, shati ya ku sukulu kuyika mchikwama, mwina nsakaoneke ku MBC ko kuti Kuchokera ku school. ndine mwana wa chani, wa sukulu. Basi, kufika ku MBC kuja, nafika, anandiwuza kuti, "Iweyo ndikukuona kuti uli ndi luso loti olo lero lokhoza kutani, kupanga act, kapena uli ndi mantha ndi anthu amene ukuona?" Nakapeza kuli anamukhoviwa malemu, nakapeza kuli Margaret Chikwembeya, akuluakulu, Cedric Chipendo malemu, Jack Phiri Munyapa. Nakapeza anthu ngati amene Charles Mphoka. Ya, basi, ndi anandiza "Ah, lero lowuonerenso kayi." Kenako wiki nayo anazandiza Udzalowa. kuti, "Pamene pajapo iweyo ukhoza kutha, lero tikupasa part." Ndimakumbukira part imene anandipasa yoyambirira, anandiza kuti ndikhale mkazi wake wa Munyapa. Munyapa akundifuna ine chibwenzi, koma chifoti ndiopunduka, mayi anga amene anali anamukhoviwa ndi bambo anga amalemu Achipendo akumukana kuti mamuna Sungakwatene limwe muno iyayi, kuno. mamuna ali potopoto miyendo, iweyo kwabwinobwino ngati iwe ukakwatira ukakwatira ndi ameneyi. Inu mene mwachikondi chitadzadza mtima. Kwambiri. Kuti ine koma ngakhale kuti ndiwopunduka, Eya. ine ndikwatirana naye basi. Basi, ndikwatirana naye. Sizithekayi. Ndi sewero limene ndinayamba kupanga ntapita kutiko, ku MBC. MBC. Nde chifukwa cha zimene zija, sewero lija radio anthu amatani kodi? Amamvera. Amamvera. Zinapezeka kuti a head. Adziwa. Pajamati mseweloli. Eya. Wakuti Mkalasi. anali Ruth Simika. Mkalasi anthu ambaso kutani kumadziwa kuti ndi uyuyu. Uyamapanga sewelo. Koma kuti andifunse akanika. Zimakhala zotani, zovuta. Nde tsiku linano mnangona ahedi akunditani, akundiyitana ahedi, a deputy. Ndinakapeza mu staff room. Ineyo be ndinali ndi mantha chifukwa ndikunena kuti ndimathawa every Thursday. Kuthawa kwake kunali kovuta chifukwa pa gate amatani? Amatseka. Amatseka. Ndiye kuzingwangwa kuja, kumusi kwake kuja kumayang'ana Stella Maris, kunali kophwashuka mpanda. Kwa kumeneko. Mukhala ngati mmandiona. Ayi, nangoganiza Mulungu unali kuti kwa kumeneko. Eya. Ulendo kapanga sewelo. Nde inene chimene ndimadabwira nchotino ndimathawira kuti kumene kuja, ndikatero ndoti ndikazungulire, ndikafike pa housing, ndikakwere ya ku Queens, ndizipita ku MBC. Nde ndadabwana kuti anayikanso kumene kujaso aphunzisi omatani? Omalondera pamenepo. Omakadiraso kuti Anadzoti akumatulukira apa. So mene ndapita kuti ndituluke, ine ndikuona kuti palibe exit. Ndituluka bwanji? Nditani? Napezeka ndabwerera ku gate, zikukanika kuti ine ndituluke. Samu yoti ndituluka bwanji apapa? Basi, kenakobe nachitabe makani ine kutani kutani kutere kuti pesabe kuti aphunzitsi alipompo. Nangopita nokukanena kuti ndikudwala, ndifuna ndipite kuti ku nyumba. Natuluka, napita ku MBC, najambula. Wiki amawa ano nanga santhu ajaso anamverabe kusewero lija kuti Anamva kuti uja amadwala uja anatanibe? Waveka pasewero. Anatani? Anatuluka. Anabwera. Napita kusukulu, anandiyitana ahedi. Nthawi imene a deputy ali achipungu. Achipungu omwe ali ku education, kaya pano ali kuti. Basi, napita mu ofesi muja, ahedi athu anali anduliro, Mrs Nduliro. Basi, anandiwuza kuti iweyo tikayang'ana ma period register, ukumapezeka kuti every Thursday Umachomba. Ma period omaliza uku kumakhala kulibe, kapena Thursday ma first period uku kumakhala kulibeko. Nde tifuna utifotokozere kuti umakhala uli kuti. Ine nakhala phee pamaso pa akuluakulu, ahedi, ndani. Ah, apapa ndiye ndinene kuti chani? Koma china chake mmutu muchinandiuza kuti ah, ingonena chani? Chilungamo. Chilungamo. Good. Kuti iweyo utani, umasuke. Nde nafotokoza kuti ine ndimapanga sewero kutiko ku MBC, nde nthawi imene ndimapita ndimene mukuyitani pamene popoyo. Mukumayionayo. Mukuionayo. Ndakuti o umapanga chani? Nde nafotokozera. Nde ntafotokozerano ndimene anadzandiuza kuti ah, udziwa chani, ndizosavuta, ilili ndiluso. Achipungu aja ndi amene anakhangata ndi koka kwambiri kundikhalira kumbuyo, kuwaunikirano azimayi aje kuti ah, ilili ndiluso, mwanayu tikoza kuti timuletse, sitikudziwa kuti adzakhala ndani. Koma chimene titaonetsese ifeyo nchoti monitor mkalasi mwawo adzilemba apapa kuti MBC, in case ma supervisor atani? Akadzabwera. Akadzabwera adzaona kuti mwanayi ngati amakhala kuti absent apapa, amakhala wapita kutiko? Ku MBC. Ku MBC. Koma tinsiye. Ineyo namva kupepukidwa mkati mwanga. Kuti ndimakangodzikanditsa kumawaya kuti Kumakhala kukandikatu chifukwa ndimalowa chachonchi, kulowa kuti nonsana ufike poti Kudza kumene wawera kuja. mwina chikukoleso. Inde kudzisasasasa kumapita kumene. Basi, Zinthu munthu akangopempha bwinobwino. Koma abale. Moyo uwu ndovuta, umazunzika ndi zinthu zazing'ono. Pena kumanena chilungamo kumamasula. Zotheka. Basi, kenako ine kuona kuti moyo wanga wapepuka. Ndikuza Basi. mapanga zonse zipamodzi. Ikakwana nthawi imeneyo zingomuza monitor. Ndikuchokapo. Ndikupita, kaphunzitsa akuphunzitsa, auza kuti Kungotuluka kuti sole. Ndikupita. Ndiye ndinali free mundende. Eya. Basi, ndimatulukanso pa gate opanda ondifunsa kuti Bwinobwino. ukupita kuti, nthawiso yabwino. After all, it's just once a week, basi. Inde. Ndipita ndikapange, ndizibwerako. Basi, mwapita kumene kuja, ukatani, ukapanga sewero lija, kubwerera ikakhala ngati kuti shift choti ndi chamasana, ndoti ndimachokanso ku MBC kuja kubwereranso kalowa chani, mklasi. Koma ikakhala shift cham'mamawa, ndoti ndimakhala kuti ndawerukira kuti konkuja. Mlendo wathu mpulogalamu yalero ya Cruise 5 ndi Ruth Simika, mayi asikono, ambiri madziwa choncho. Kulongosola za mmene anayambira, koma kulongosola kuuna kuti mutuze kuti sukulu inayenda bwanji, because I think uku sindikuonakonso sukulu after izizi. Nyimbo number 1 ndipo mmamvera nyimbo za mtundu wanji? Iyi ndimakonda kumvera nyimbo za lokolo kwambiri za uzimu. Moti apa tijama za uzimu zokhazokha kapena za dansiso zikhalapo? Sindikukhulupirira, tiona kuti Mzimu Woyera atiuza kuti tinene kuti chani. Atisunde mumtima. Nyimbo nambani nyimbo yanji? Ineyo nyimbo yoyambirira ngati nkotheka tandikirani apo Banda. Po Banda? Nzatamanda Ambuye. Oh, pondipatsa moyo ine. Ndikuyamika Ambuye. Pali zinthu zambirimbiri. Kuipa kwa Po Banda kukonda kwa mlendo wathu mpulogalamu lero ya Cruise 5 a Ruth Simika. So apa ndiye kuti moyo wayambika basi. Chifukwa kwinako ndiye kuti unali mwana wa sukulu mapanga chani, koma apa tsopano waona kuti apa ndingolowa pa ground tsopano. Ndithudi. Ndimene unayambira moyo wathu. Ndi nkumatani ino. Nde nditaona kuti ndafika form 4, takhonza mayeso. Komano pamene ndimapanga izizi nkuti ndikapeza ndalama ndimakapatsa mayanga mmene ndanenera munja. Yes. Ndiye kuti nthawi yomweyonso tindalama tomweto tikulipirira aziphwanga sukulu. Ndiye ndinaona kuti ineyo ndikati ndilimbanenso kwambiri ndi fana zapeza mwayi kuti mwina ndikapitirize sukulu kapanga social media ku Chancellor College. Koma chifukwa choganizira responsibility imene ndinali nayo nditi ndalama tochepa timene timapezeka, naona kuti mwina kuti ine ndipite ukuku ndikuti anthu awawa avutika. Ndikuyenekabe kuti ndikhale responsible ndayang'anire. Basi zinapezeka kuti mwayi ngati umenewo unasokonekera. Komabe za MBC zo sikuti zikanakhala zodalirika zoti munthu unganene moyo wako uziyendera zimene. Ayi. Ndiye nkumatani. Komano chifukwa tino amanditenga ngati asevelewo, timakapanga madrama akwathuwo, timayenda. Kupita muna ku Lilongwe, kupita ngati ku Mchinjiko, basi ndimakakhala mwana mukwathu drama group mpaka nthawi uli kakang'ono pene papa. Ale samakulukhale. Sasa ndi maya sikono baba. Ife pano timadziwa kuti maya sikono. Ku MBC ko tinakakhala dolo, mwana wa Manyenje. Inde, mwana wa Swiss Manyenje. Dolo. Ala mwana amene, mwana. Ati wapanga pregnant dolo. Kwa hiyo yakaimba iwe. Inde, ndipo nthawi amene ankaimba nyimbo imene nkuti nedi ndili wodwala. Nde inali mavuto. Chifukwa ndikangolowera ku anthu akamayimba muchene ndili chonchi. Ali wapanga pregnant dolo. Ine ndili chonchi, mwaona. Ndei zinali zovuta kwambiri. Ndithudi. So apa koma uli udakali wachicheperebe ora anthu akakuona amene uyazikakhala mwana zimapanga fiti nthawi imeneyo. Chifukwa nthawi imeneyo a producer athu nkuti amalemu Charles Severewo. Atachoka amenewo kunabwera Amphaka. Amphaka atabwera ndimenene kumabwerano bwana Usi aja. Ndi Amphaka aja anadzanena kuti ndikufuna iwe ndi awa mukwatirane. Muziyimira banja la chinyamata. Masewero a sabata ino. Mukwatirane ndi awa kakhale kabanja kachinyamata kamene kazirakwitsa kazipanga zinthu zimene achinyamata mabanja ang'onoang'ono amatani. Anthu azalangiza amene wawa. Tizilangiza kudzera m'banja la inu. Pamene ndinakumana ndi bwana Michael Usi. So sindimadziwa kuti munapanga stage drama tu. Ndinapanga. Tapanga ndithu kuchinkana French culture uku ku MDC ground kucha nthawi imene kumabwera oyimba ndani. Mmatha kukuwa inu? Timakuwa mwa size. Mmene tikukuwira pano. Tsopano pano kukuwa ngati stage mungaite stage timafunika tu munthu wa ziwindi chifukwa stage yasiyana ndi film. Pa film munthu akumatha kumankhula modekha akamamverera. Koma stage imafunika munthu akhale ndi mphamvu. Ayi ndithu ndimapanga interactive drama ija tapanga. Timapanga drama yonena kuti kupita ngati kuzomba kuja pa ground. Za drama lawo. Mamba kupanga kena koma dzayimitsa marenga anthu amene akuonera aja. Walowetsa musewero. Ndikumapanga nawo. Ndayipitiriza so kamaliza uku. Mapanga zimene zija. Tapanga zimene zija drama lawo imatitenga. Kupita kuzomba mwina ku Chancellor College zomba ma community. Amene muja ndiye mmadziwa kumudzi akamva zimene zija amakhala anthu ambiri kuti entertainment. Tithamange tikatani tikaonere. Inu muli pamenepo. Ife tili pamenepo. Kuona kuti koma anthu amene wawo koma tipanga sewero. Basi timangoona kuti tikupanga. Anthuso iyayi kugombera mmanja. Maona kuti zinthu zabwinobwino. So kuti anthu ambiri adziwe kuti kunja kuno kuli Ruth Simika, Maya Sikono. Of course mmene munene yangudziwanso pa MBC anthu ambiri anakudziwani komano kwambiri ndi nthawi yati kuferanji. Itayamba sewero lati kuferanji chifukwa Pamene anthu anayamba kumaona tsopano kuti anthu aja ndi awa. Kwina kuti amangokumvani pa wireless. Osandidziwa. Osakudziwani. Ndipo ulemu unalipo. Ulemu unalipo. Mukutanthauza chani? Timayenda kupita kuzikwati, kupita ku chalichi. Anthu osakudziwani, Mwina anthu kungokayikira kuti mawu awa. Ukamayankhula kuti mache kuti mawu anthu khanga nafe pena pake. Koma kumane kuti aya timangofanana. Khangale ni m'bale wanga. Zimatani? Zimatheka. Kubwera tikuferanji. Koma si pano. Pepa. Panopa ndizokuti olo kungotulukira ku depot. Inu ndi katundu wa dziko. Kulilongwe. Katundu wa dziko. Uthawa. Kuti uthawa. Olo kuyang'ana okha kuti awa kundiyang'ana ukuku. Andidziwa. I know funso limene libwere apa. Ndizolike. Andidziwa. Maine. Basi kuzoli uona kuti munthu chabe akubwera chapati. Wakakamira kuti iwe tandisiya ine. Chapompo ndithu mayenda kuonani. Nditani basi kufoma. Zinaenda bwanji kuti mufike kumene kucha? Nde paja ndinadzanena kuti kunadzabwera producer anyuwani. Patrick Mphaka. Anadzatikwatiritsa ndi Amanganya. Nde iwo aja anadzandipempha kuti ndimafuna ndikupempheni ngati mungathe kuyamba tikuferanji, tifuna kuyamba tikuferanji radio program kwa Dira Malawi. Nde nawuza avuto palibe, ndikhoza kumatani kumapanga. Kenako ndikupanga tikuferanji ija anapeza kuti andilembanso ntchito kwa Dira Malawi. Ndagwira ntchito kwa Dira Malawi ngati field health worker, communications assistant. Timayendanso mmasukulu kumakumana ndi ma PA kumalangiza mmene angakhalire moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Kuti Adira imapanga zachani kwenikweni? Adiratu yapanga zinthu zambiri. Eti? Ima muli ma project osiyanasiyana. Imakumba mijigo. Imabwera ndi sewero lathuli limene limalangiza mtundu wonse wa Malawi. Za kulera, za matenda a HIV AIDS, anthu apewe atani, zinthu ngati zitizo zimenezo. Za ulimiso Adiranso ili momo, imatha kugawa mbewu chani kuti alimi azidzala m'mamidzimu. Imakhala ndi ma catchment area awo. Amene sewero lija limadabwitsa kuti kodi how does it fit mu zimene Adira ndi chani, imapanga chani? Ani sewero lili organization imapangitsa sewero zimakhala bwanji? Za food security zo, za kulera zili mmenemo, za mijigozo zili mmenemo, za HIV AIDS zimene za health zo zili mmenemo. So ndero mugwira ntchito ku Adra komanso mukupanganso Mapanganso sewero. sewero. Ku Adra no ndi ku MBC. Nde akafuna ukuku kuti tituluke tikapange ma stage wo, timakatani, timayenda timakapanga. Masukulu mwina tikapanganso kumene kuja zokhudzananso ndi ana a sukulu. Basi timapanga. Kenakonso inafika nthawi imene anandipemphanso abwana aja kuti ndimati ndikupempheni, tifuna kuyamba chani TV program. Nde mukapemphe ku nyumba ngati angakuloleni, chifukwa TV ndi radio ndi zinthu zotani zosiyana. Inu simunkadziwa zimene mmavomereza nthawi imeneyo. Sindinkadziwadi. Inu simunkadziwa zimene mmavomereza. Olo nthawi imeneyo ndikupanga ku MBC, malemu Severe alipo. Anandiwuza kuti ukudziwa chani, drama ikutsogoloko idzakhala ndalama. Panopa zitha kumaoneka ngati kuti zinthu zazing'ono, koma kutsogolo kunoko drama idzafika poti anthu adzakuonani live mukutani, mukupanga act. Inu Koma kumati poti ndi- sindinkamvetsetsa kuti kodi iwowa afuna onena kuti chani. Kudzakhala ma TV, ma TV, kudzakhala zakuti zakuti. Inuyo mudzakhala anthu osangalala mwakuti mwakuti. Koma sindinkadziwa, ndikangoti i aziyankhula yawa. Basi. Ife ndife amasewero, ife masewero so ngakafike nawo so kuti. Pamene no abwana wanu anadzandipempha kuti ngati nkotheka mukapemphe kuti mwina mubwere pa TV. Napitanso ku nyumba nakapempha, anandisati palibe kanthu. Ndimene tinakayambano chani tikuferanji TV program. Eyetu. Chinakula kwambiri chinthu chimene chicha. Chinakula kwambiri. Chinayenda malo ambiri. Mpaka na panopo silimapangidwaso. Panopo koma maklipi ali mbwe. Pena paliponse anthu amangodula kuti zinthu zakalekale tu izi. Kukangochitika chinthu. Anthu amakasaka pamene akuona kuti akangofuna kulumikiza, amakalumikiza pati iwenso nkumaganiza kuti kodi si umene lili mmene ndinapangira mu Ndikama kuti ndi chani mmene ndikapanga pamene? Ndikaganiza chani? Zakalekale. Ndinapanga nthawi imeneyoyo. Ndikukuza. It was part of sewero. Inde. Koma panopo kamazoonera kuti ish, koma izinso. Kale. Zinasintha bwanji life yanu ngati munthu wochita zisudzo kumaoneka pa masewero amene aja? Wanga adi unasintha chifukwa pamene ndili pano ndilibe privacy. Ndine munthu ngati mmene chimakhalira chinthu cha public. Ngati chi building. Basi. Chotali sakamadutsa amangoona kuti Awo. Delamere House. Amene angafunire kuchitchulira. Aliyense amangochiona pamene wafuna apita. Basi, no, icho. Eya, moyo wanga unakhala ndithu kuti unasintha. Kusintha koyamba ndi kumenekoko. And mu industry yathu ya drama yi muli mavuto amene ife timakumana nawo chifukwa cha kutchuka kumene tinatchuka nakoku. Eya, timakumana ndi mavuto ambiri. Kwambiri. Mavuto anji? Ngati anthu timakumana ndi mavuto ambiri. Pamene ndili panopa, ine anthu amandiona ngati ndili ndi ndalama zambiri kwambiri. Muli nazo koma. Koma ineyo ndalama ndilibe. Muli nazo. Chifukwa chani? Kungoti mwina simukhutira ndi zimene ndalama zambiri zimene muli nazo. Ndalama to paja simayankhule. Mufuna mabiliyoni mwina. Simayankhule. Koma mamiliyoni muli nawo. Tatiyeni nditenge handbag yanga tikhuthule apa. Tikhuthule tione kuti mugwa ndalama Mugwa zingati. ndalama zingati. Era ngasi zili ku banki ku Mukhumudwa. Zili ku kucheni. Tayimbani Fixed foni ku deposit. banki. Tayimbani ku banki komwe auze kuti muli ndi dzina la Ruth kumene koko ali ndalama zingati. Chithunzithunzi chimene anthu ali nacho ndi chakuti amene aja anapita. Ali ndi ndalama. Nanga munthu amaoneka pa TV. Pamene ifeyo ndalama tilibe. Tangokhala dzina lokha. A Ruth. Apa TV. Mwaona? Nde zinthu ngati zimenezo zimapangisa kuti mwina malo ena ndi ena munthu umapeza kuti ukuthawa. Ngati kumsika wa Blantyre ndikangopita, amapeza kuti anyamata akundiunjirira kuti ndiwapatse chani. Andipatsa ulemu, mayi mayi, mayi mayi. Iwe mene mumafuna kukaguleka shuga koyesa. Timbatatesi. Ndikuona kuti tsana anthu awa ndizindiona ndikuyesetsa mchere. Timbatatesi, foti ndimaphika za restaurant, ndimapanga za restaurant. Nde ndimakhala mwina ndikukasaka zinthu zina. Eya, uzinenerera pamene paja. Upeza kuti Kodi inu mukuvutika kunenereranso bwanji? Akangokuona katundu uja mwina mitengo ikutani? Ikukwera. Ikukwera. Akukwera ujayo. Ali ndalama. Ali nazo. Anyamata aja akufuna ndiapatse chani? Kandalama. Anzanu amapereka. Anzanga ake ati Munthu amene amuyerekeza ndi ine kutali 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 kwambiri. Mwaona? Ukachoka pamene paja akutukwane, kodi sunapatse chani? Owumira amene aja. Sunapatse. Ndalama ali nazo koma safuna kugawana ndi anthu osauka ngati ife. Iyayi. Ndikukuwuzani. Oti tsogolo la drama ineyo pena pake ndikamadzifunsa, sindimaliona. Phindu lenileni sindimaliona. Olana ndikakhala mwina akamandifunsa kuti kodi amayi, tsogolo lanu kwenikweni tikayenda apa anthu akukuweni anthu atani atani atani. Kodi inuyo tsogolo la dramali lili pati? Phindu limene mmapeza inuyo lili pati? Osalirani kodi osaliona. Makutchuka kobe ndi phindu lokwanira. Kungotchuka? Ngasi basi anthu azikudziwani basi. Pena ape mmapezeka mwayi wina ndi wina chifukwa chakutchuka komweko. Kozo kuti mwina pena akuthandiza Tawutchulani kumasana. umodzi. Mwayiyo. One. One mwayi, tatchulani. Eyetu nde zinthu ngati zimenezizi ndi zinthu zoti ino ife tikamakumana nazo mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, zimakupatsa maganizo. Kuganiza kuti ineyo mene ndimapangira munja. Ndimamva mayiko akunja. Kumakhala ma award amene anthu amalandira. Olo ku South Africa komweko. Kumalandidwa ma award. Mwamva? Ku Nigeria ndi osanena. Kuli wina wake kumene koko ndimacheza naye. Mpaka analuzapo kuti iwe utangobwera kunoko. Wapita. Wapita. Koma ndimaganizirabe kuti ineyo sindingapite. Of course. Kunoko ndi kwathu. Zinene kuti izuzuyo zibwere kunoko. Nanenso ndikuyeneka nditchukise chani kodi? Dziko lako. Dziko langa. Osati uzichoka kuno ukapite, ndi ukalime ndi uziti ukupanga chani. Ndalama ngati kuli kupanga, zipangidwe Konkuno. mutimo momwe. Uzidya ndi azibale ako. Eya. So izizi, maybe this is the right time kuti tikambirane andi ndachezako ndi anthu azisudzo aluso losiyanasiyana pa nkhani ngati imeneyi. Andi madandaulo ake amakhala omwewo onena kuti zimaoneka kuti kunoko ngati dziko anthu amene amachita zinthu za msangulutso kapena za zisudzo kaya oyimba anthu sitimawanyadira kapena kuwalemekeza mokwanira. Komanso anthu osapezamo phindu lokwanira. Inu mumaona chenicheni chimene kuchitika ndi chiyani? Kwa pena ife timaona ngati kuti inuyo ndinu anthu pachiyani mati usuliza. Mati usuliza. Zinthu zomazipeza koma simukhutira nazo, mafuna kuti muchite kukhala ngati kuti kaya chani ka ife amene timaonera. Ayi, sichoncho. Tatiuzani. Sichoncho. Ifeyo, ngati ineyo mmene ndilili, ndikamadzifunsa, nkuzifunsa kwangako, ndinadziwuza kuti ndekuti ineyo sindinafike pokhala celebrity, sindinafike poti anthu angandipange award, sindinafike poti dziko lingandilemekeze kuti munthuyu amagwira ntchito yake bwino. Ndimangoyamikabe mwina ngati mayi Chikwembe aja, mukuwadziwe? Mayi Chikwembe aja panopa ndi 47 years akupanga acting. Kuti aja amapanga nawo, amapanga nawo. Azakhale anga. Azakhale amuchenaji, yes. 47 years akupanga act. Acting. Osati yobadwa ayi. Acting, koma apanga. kuti ayamba zasewero. 47 years akupanga zimenezi, zisudzo. Kumene ndili mwana ndinkati ndikamamvera ndisanapite kumeneko, ndinkati ni munthu wa ndalama, mene anthu amaganizira panopa. Akandimvera ineyo eti, ndikuona ndi munthu wa ndalama kwambiri. Koma nditapita ku MBC, ku studio ndanena kuja, nditakaona, ndinkaona kuti ayi, mwina adi ndalama ali nazo. Koma ifo tino panopa nanenso ndikukula, ndakhala nawonso nthawi yayitali, pamene ndinaona kuti amayiwa akugwira ntchito koma palibe china chilichonse Cholowa. chimene angaloze kuti ineyo dziko linandipangira ichi kapena luso langa landipangisa kukhala apa. Oti mpaka na tsiku lina lake anapita ku MBC kuchoti afuna kusiya kupanga chani, masewero, chifukwa choti miyendo ikuatani, ikuavuta. Kuyenda pansi. Kumene amakhala kuja kuchitawira, amayenda pansi kupita ku MBC tikati tikajambula sewero. Then nawo zoti yayi, mayi, mukapanga chonchi mukupha chani kodi mtundu wa Amalawi? Chifukwa Amalawi amakutanini, amakukondani. Ndengati niyo mukusiya zisudzozi, mulakwitsa. Ine ndidziyesetsa, ndikapeza mpata titengana, tipita kujambula, kumapita. Koma pano pabwezi ndikunena kuti mwina zisudzo zatani kodi, asiya. Ah, koma inu zoona, mmene aliyo aja aziyotengera chifundo cha munthu wina kuti ayi, ndikakutengeni Ndi mmene amayendera, amayenda pansi pamene paja, kuchoka mchitawira muja, kudulira mwacha nache muja, ukafika ku MBC. Katswiri ngati amene uja. Inde. Oti mamu tiyambe kulemba list ya akatswiri pa zisudzo, 47 years. Iwo aja apezeka kumtunda kwenikweni. In this industry. Simukupindula nayo industry iyi. Sitikupindula china chilichonse, koma nkumapezeka kuti ndi ndimadzifunsa kuti, ah, ngati iwowa award sakuidziwa, ine ndi ndani? Who am I? Ndikuti muli ndi mwina zaka 60 chakuti Mwinanso osadzayionanso. Poboleza. Mwinanso chimene ndingadzachione ineyo nditafatu. Anthu kuti amene uja. Tikafa ndekuti artist akafa ndekuti amakhala pa ulemerero. Komano kuti dziko limutsatire munthu uja, limuone kuti kodi munthu uyu amakhala bwanji, kodi umoyo wake wa tsiku ndi tsiku amapanga chani? Pamene ndili pano, kuti ine ndidwale, ndimadziwa kuti luso langa latani pamene paja, ndimayesesa kuti ndipeze mankhwala, ndichire. Ndikafunika kuti ndikagwire ntchito ku MBC, ndidzuke. Tikhalepo. Ndikajambule. Chifukwa ndikangodwala ine, Ndathera pati? Chifukwa ine kapito yanga ndi yomwe ilu. Mpamba ndi uwu kuyankhulawo. Kakosi, ndikhale ndi energy, ndizikapanga izi. Mpamba ndi umene ukuyankhula. Tekolo kudwala chifuwa kuti chikusasisa mawu. Ani ati makajambula seyo ndesi mupira ukuzoti maine. Nkhawa. Chonsecho suti tikapita kumene kuchako, ndalama imene timalandira ndi ndalama yoonekayi. Timalandira 7.5 pa sewero lililonse kumene kuchako, imene ili pa wiki. Pa wiki ndiye mutha kupanga 7.5 times 4 weeks. Ikateronso ichokenso chani, withholding tax, Tax, 20, simapitirira Zonse momwe 30,000. Imeneyo kuthana. Simakwana olo 50,000. Ambere chiretu imene. Imene tikulandira. Ngati atikwezera ndi panopa, atikwezerano kumatipasa ma 10,000 kwacha. 10,000 kwachaso achoseponso chani, withholding tax. Andiso ndikangoti ndajomba, ukangojomba pamenepopo ndekuti Nditikiti, sulani. Nditikiti basi. Wapita 2 weeks, ndekuti ulandira ndalama ya 2 Ya weeks. masiku, oh. Ayidulanso, mwaona? Ndi zinthu zoti ndikakhala ngati ineyo zimandimvetsa chisoni kuti ah, kodi ineyo tsogolo langa likuyenda bwanji? Chonsecho ndi munthu wonoti kuti ndikayenda pena paliponse ndimakhala ndikulandira maulemu, mamoni osiyanasiyana. Anthu kumakuyamikirani ma social media uko. Andi panopo mwandikumbutsa za social medias. Ineyo WhatsApp, ndifuna ndauze Amalawi anzanga eti, social media, Facebook ndilibe page. Ndilibe, koma zangondikhudza, zimandikhudza ndikamamva anthu akamandiuza kuti Pali peji yanga. Munalemba zakuti. Ndifuna ndiauze Amalawi anzanga kuti si ineyo. Chifukwa mwina munthu azapezeka kuti watengera zinthu, mwina wabera ndalama, mwina amutumizira zinthu, kuganiza kuti zikufika kwa ndani kodi? Kwa ineyo. Ine ngati ndi mapanga za social media ndi WhatsApp. Simuli pa Facebook ayi, sindili. Mulibe page, mulibe account. Iyayi, koma anthu amapanga update tizithunzi, amapanga create zinthu khanga. Tsopano amayi asikolo timaona ma Facebook wandi anyamata ena akochenjera basi anangopanga. Akudziwa mmene eni wake amatani. Kuyika tizithunzi tanu pamene paja. Amapangira. Kumapanga update, ayi nali pa Zodiac zinali bwino, zinatere. Ndikukuwuzani. Munthu wina kungopanga zimene zija. Ndi mmene zinthu zizimatani. Ndi wina adzanena ayi chonde Amalawi anzanga ine ndi masikolo ndavutika ndithandizeni motere. Ndi mmene zinthu zake zikumayendera. Ndiye ndingofuna ndachenjeze Amalawi anzangawo amene amandikonda, ndikuzoti alipo amene amandikonda, ndathokoze panopa kuti zikomo kwambiri Amalawi, mmandikonda, mmandifunira zabwino. Komano pa Facebook mukamapanga muzidziwa kuti si ineyo. Zimenezi sizachilendo chifukwa nditacheza ndi Winiko Bon Kalin anandiwuza zomwezi akuti ine sindili pa Facebook, ndilibe page, koma wina wake pamene paja anapanga create page amanena kuti ndi Winiko. Akuti pamakhala nkhani wo pamene paja zambiri anthu kumachezana aya kuti tikucheza ndi Winiko pa kumayankhana pamene papa ma comments pamene paja. Ndikuwuzani. Ndiye akuti Rasi Chikomeni nayenso anthuso anampangiranso page yakenso. Ndiye unadzabuka mkangano pakati pa Winiko ndi Chikomeni wa pa Facebook. Kumatsutsana pamene paja. Choka wakuda iwe. Iwe umasuta chamba iwe. Ona mangungu ako wowo anthu kumaona ngati kuti nkhondo ili pakati pa Boni Kalindo ndi Chikomeni weniweni. Pamene anthu ake akali kunyumba akugona. Mwaona? Nde Amalawi tisamaleni. Ine ndiona ngati tiyike nyimbo namba 2 kuti mwina tizimvetsetse zonsezi kuti zikuyenda bwanji. Chabwino. Ikhale nyimbo yaji. Nyimbo ya namba 2 tandiyikirani nyimbo ya Grace Chinga. Yes. Mwayenera matamando. Waluso winaso kuti ameneyo. Kale kwakatuka pano zili. Madziwana naye munakumana naye? Timakumana kulimbi. Anali ndi shop. Yes. Koma mwayi waluso kwambiri. Ndithudi. Koma tikuchita mantha panopo kumamikana ngasi muti timamikira munthu akafa ndiye mwina munthu onaso ngati tena gulu loyamikira. Zimakhala zomvetsa chisonitu. Munthu wadwala mpaka nakufika pomwalira. Yes. Wamwalira ano akumtundu akuti maliro tikayika kwathu. Ndi akubwera ano anthu akuti iyayi maliro amene akufunika viewing ku stadium. Munthu uyu wapanga zinthu zambiri mdziko muno. Mwaona? Anthu akamuone. Mwaona? Akatha pamene pakugula chibokosi. Akatha pamene pakugula zakudya. Pamene munthu ali moyo amasowa ndi nyama kuifuna koma osatani osayiona. Ati celebrating the life of mapeto ake munthu uja akusiya anthu akumenyana uko menyanirana ndalama zimene zasiyidwa kuti zithandize pachani kodi zovuta. Koma munthu ali moyo zonsezo sanazitani kodi sanazione. Ati mwayenera kuimba kwa mwayenera mwayenera ulemu. Mwayenera ulemu. Ndinu mwini kumwamba, mwini dziko lapansi. Yes. Amene mumaona usiku ndi usana. Yes. Zonse zili m'manja mwanu. Mutamandike. Ulemerero wanu simagawana ndi ndani kodi ndi munthu. Kuti mayimba senu? Ndimayimba uchechi kwaya. Ngamukulira ngosola nyimboyo mpaka na pakolasi. Chifukwa ndimayikonda. Uthenga umene uli nyimbomo ndi umene umandisangalatsa. Kuimba kwa Grace Chinga. Palibenso china chimene ndinganene. Akuti mwayenera ulemu. Ndi matamando. Tikucheza ndi Ruth Simika. Maya Sikono. Chisoni kuti Sikono mpakana pano. Sanabwere. Mwana wa anzanu. Akuti tikumuzuza mosetambira kufunsa mwana wa anzanu apunthwa sadziwika kuti kodi ndi wamkulu bwanji kaya ali kusukulu kaya kutani amangotchulidwa basi. Ali ndi abale ake Sikono. Ali nawo azakhaliwo. So this is another thing that I find difficult to understand. Anthu ngati inuyo ndi kuti mmakhala ndi miyoyo iwiri. Mwinaso yambiri. Pali moyo umene mmakhala weniweni. Kuti Ruth Simika. Then mmadzapeza kuti kata mwatembenuka mwakhala munthu wina in a totally different world. Nkumapanganso maintain zinthu kumene kuchako muli ndi amuna kumene kucha muli ndi ana kenako ayi stage mwapanga. Zimatheka bwanji zimenezi? Ndiye pamene pagona luso. Eti. Ndi chifukwa chake Mulungu ndi woopsa. Aliyense anamulenga mmene iye anaonera kuti uyo akhale. Kutero kweneyo sungakapezekenso Ruth Simika wina. Eti. Kutero kumene alili mayi Chikwembe aja, sangakapezekenso Margaret Chikwembe wina. Ayi. Madziwa kuti waja ndi amene anapanga sewero la John Chilembwe? Mukunama. Ineyo ndinkamvera ndili mwana. Amayi aja anaza kumana ndi John Chilembwe akupita kumapeto. Kuti bambo ndinu yani? Ndi Ndipita nanu. Sala Msungwana amene aja. Ndakalekale. Ndani amene angakapange ngati iwo aja amene anapangira? Kupanga ndi mtima wonse. Komano kuti uone ubwino wakuti iwe ndimazipereka, ntchito yanga ndimagwira. Ayi. Palibe. Andi inu mukamapanga zimene zija, anthu pamene ndikhulupirira pamene anthu amakukonderani, posasamala kuti kodi amakupatsani chani chosaka kukondani kapena amatani, ndi pakuti mumazionetsa kuti ngati kuti angokupezani mukucheza nkumakujambulani. Basi. I think imene ndiye luso lodabwitsa Ndi kwambiri. mmenenso Mulungu ananditani, anandilengera. Sizioneka ngati kuti mukupanga act yayi. Oh. Munthu akhoza kuona kuti kodi awa ndi mmene dizilili. Ah, kani. Anthu makamaka ubale wanu ndi amanganya mmasewero amene mapangaja, anthu mpaka namakhulupirira amene wakhala ngati ndi banja atu lenileni. Kwambiri. Kwambiri. Sindikunama, eh? Amafunsa iye anthu. Amati chani? Amuna anu ali kuti Kunena nda- mwina akandipeza kumene ndimapanga ti mabizinesi ko. Ananga bambo. Amayembekezera kuti mwina aona iwowo kulephera kwawo zoti yayi. Ijayi ndi ntchito. Ndipo iwo aja ine ndikawaona panopa kuti ndikumane nawo. Sindikupanga sewero. Ndi bwana. Iwo kukhalapo, ine kukhala pano. Koma mukati mwalowa pa seti? Tagwira ntchito kwa ADRA kuja. Sitikupanga sewero, akandiyitana ku ofesi ndi bwana. Akhale pano ndimve chimene andiyitanira. Tikupanga sewero, iwe iwe, iwe iwe, mwakuti kokana kokana, zatani zatha. Mutu umodzi omweyo? Aliyense kwawo, kwawo. Mutu umodzi omweyo? Omweyo. Kugawa? Uku kumakhala kuti mukumaona kuti ndi bwana. Kutero kuti drama yotu luso lotu ndi loopsa. Chifukwa olo kuti ukhale kuti sikupanga act, umamvabe kuti ino mwina ukhale olo mwezi osakajambula ma program, umamvabe kuti china chake chikutani, chikusowa, chikuperewera mmoyo mwako. Ndikatulutse. Ndikayankhule basi, ndikapange basi. Ndiye ukangofika kuti mwayamba acting nje, umazoti pano pano ndalowa muchani, mu field. Ndigwire ntchito. Ndigwire ntchito. Moti ukakhalanso ku nyumba umakhalanso kudziwa zoti uyutu sindingammenye sisikono uyu. Uyu ndi mwana wanga weniweni. Palibe ubale wina uliwonse pakati pa inu ndi amanganya? Ayi. Ayi. Limeja ndi sewero basi. Sewero basi. Pamakhala chemistry yetu pamene paja kuona kuti apa chikondi chikuyenda atu apa. Sewero basi. Ndi zovuta kukhulupirira kuti chikondi ichi chimathera pa sewero pomwepa. Koma inuyo mukuyeneka mukhulupirire. Eti? Kutekolo panopa kuti ali kuti sindinganene. Mwina pena mazoti ananga sewero latha ndiye mwina tingokumana kuti Ayi ndithu. ticheze kuti sewero linaenda bwanji. Ayi ndithu. Tikangoti tikugwira ntchito. Tizipanga mapulakatesi. Kodi tu drama yetu ndi chinthu chodabwitsa. Sewero ndi chinthu choti munthu chimafunika munthu azichipanga ndi mtima wake wonse. Mwandimva? Ndi pamene ndikutanthauza mponena kuti anthu mukakhala kuti mukugwira ntchito. Pamene mwayamba zinthu zokhala ngati kumapanga zinthu ngati zimenezizi. Ntchito simayenda. Ine mano ngati ndimayenda bwino kwambiri. Ayi, ntchito singayende. Chifukwa mupezeka kuti anthu aja kuseri kumene munali komwe atukwanizana mwayambana. Mwaona? Mukufunika mbwere apa mupange act. Mupanga? Muzoti mwamba kulowetsa zakuja kutsopano. Zabwera patipo? Pa set. Fire fire kulalatizana pati, kuphwesera pati, Pamene. pamenepa. Viewer sewero aliganizira kuti alimva bwinobwino. Azidabwa kuti kuti anthu akuti zokhala bwanji. Ayi. Ola producer akuti ayi, sina ine kuti muziyankhulana choncho. Ayi, Munthu nonso wina ali adabwa cold, kuti wina akukana, sakumasukira anzake. Kuti story line imene ndapereka ineyo ija, ndimene ikuchitika apayi. Anthu aluza direction. Ndi kuti mwina anthu aja ayambana kumene ali kuti. Olo ku office kumene, ma office mkuti anthu akuyenda yoncho bwana ndi munthu secretary, sizimayenda bwinobwino. Ozoti nsanje zamba kulowerera. Sizimayenda bwinobwino. Akalowa mu office mwa bwana, secretary posayambira kulowalowa. Ndikukuza. Akatere, matasiya file. Osadzora akaona kuti kodi mukuchitika chani Mulindani. kumeneko. Mapereke mukangolowa anthu basi, ndikaone ntchito sikutani, sikuyenda, zimaononga ntchito. Koma ndithu ineyo ndiwo aja panopolo kuti angotulukira apapa mundiona kuti ndikupereka ulemu bwana basi. Masewero ngati amene aja, kukonzekera kwake kumakhala kotani? Mmakhala kuti ngati masewero ena timakhala ndi script, maloweza apa yokankhula izi, apa yokankhula izi, kapena amene aja mmangogwirizana kuti okay, umomu chikuchitika ndi chifukwa zimakhala zambiri zimene zimachitika, koma zimaoneka kuti zili on point, aliyense akupanga mbali yake imene amayenera kuti apangire. Pali timalaini tina amene mukunenera kuti ndithu anthu timazula mtima kwambiri mpaka namuno kuti I think sakananenso mwina mmene anenera pambo ndimene zinenera kuvekera zimene chazo zimakhala kuti mmangoziyankhulapo mpachaka kapena makhala kuti munazilemba. Masewerodi ndizoona ali pawiri. Ena amayuza ma script. Ifeyo sitiyuza ma script. Timapita, mbwere tizajambule program ngati ku MBC kuja. Ndekuti timakhala mmene takhalira pano. Kodi panopa dzikoli ndi nthawi yolima, ndi nthawi yamaukwati, ndi nthawi ya zinkhoswe, ndi nthawi yokuti no anthu akolola chimanga, chimene tingapange ndi chani? Timamvetsera information imene ili kunja. Anthu akudzimangirira kwambiri, tiyeni tipangeni chani? Sewero. Tiauze anthu kuti kudzimangirira sikwabwino. Ndekuti inu mwapereka mutwe, panopa anthu akuthesa mabanja, kapena anthu panopa akudzimangirira, kapena anthu panopa akuba chimanga, ndiye ndifuna tipange sewero limenelo. Ndekuti tonsefe tilipanga sewero, tonse tilipanga brainstorming bwinobwino. Tikalipanga tionano kuti oh, cast yathu ili chonchi, uyu akhale wakuti, uyu akhale wakuti, uyu akhale wakuti. Ndekuti pamene pajapo tikangoyamba kupanga brainstorming ujeni sewero lija, timakhala kuti no iweyo character yako yamba kusintha, wayamba kuliona sewero lija kuti mmene litayendere sewero ilili likuyenda chonchi, direction. Kufundula tsopano. Wapita akangokupasa pati, wayamba kumadziwa kuti ndikathera kutiko. Kwakuti kwakuti. Ulangizi umene ukufunika upite umu ndiuti? Uwu. Ndi umene ujawo. Mpaka na sewero lija timaligawa ma scene 4 ngati mmene timagawira ku MBC. Ku MBC konso timakhala ndi mwayi, ngati ineyo ndimatha kulemba sewero lija. Tijambula basi, ndekuti winanso akakhalanso ndi mwayi oti wabwera ndi sewero, tijambula tonse, tikambirana, tiona kuti apa latheka sewero, tiye tijambuleni. Komano pali masewero ena amapereka ma script, koma la script ndinapangapo. Tinkati za story workshop zina zake, tinkati, ndayiwala dzina lake, timapanga Osati zimachitika ayi? Tinkapanga ndamphaka za Unilever. Ndamatipasa ma script. Eya, iliso la zinazi ngati tikufera njizi, amangotipasa topic, theme ya sewero basi. Ndiye imene zimangochoka mutu zimene zichi. Pompo tikapita kukangana kumene kucha kuti ine ndikayankha chonchi. Makamera amene mwayimikiramu. Yambani. Ndo timwe kucha kwayimika makamera, ndo timwe tikhala ndi 30 minutes lokuswa sewero lija, kufotokoza nkhani ija, ali ndi funso afunse, aliyense watani, wamva sewero kulowa mbwalo layambika, tajambula, tatani, tamaliza tsiku lomwelo, nthawi yomweyo. Tilibe nthawi kuti kapena tinapita ku ma rehearsal. Ayi, tikamapitanso timakhalisa udzozo kuti kodi tikukatani. Ayi, mandokatswiri. Timakamvera konkuja kuti simasewera iyayi. Ndi ntchito za Mulungu ndi zolengedwa zake. Chifukwa ndinu mamuna nde ndiziopa. Gender. Gender. Komano nkhani ya gender ayitu mupusa nayo. Sindingapuse. Chimene kakuuze pano chonena kuti utha kulalata kukatenga abale ako bwero nawo pano kulalata, ndipo tiyi wakoyo apite ukawo sindikufuna. Imene ndi kampeni yoti ineyo ndimwe tiyi, uzinda kuti abale anga umafuna kuti ndimwe tiyi, ukamamwa tiyi uziti abale anga abwera. Iwenso ndiwozikonda, nchakumenyatu ine ndapanda kumenya. Okay, chifukwa china kuti ukuzolowera iwe m'bale wako, budget nyumba muno muli budget, takuzina kuti muno mwezi unowo ni ndalama zingati. Nakuuzeni kuti ukubwera m'bale wanga ndikhale nkhani. Yes. Mesa ndimafuna ndikuuzeni panopo. Sopano mmene wandiuza iwe leroli kuti wabwera m'bale wakoyi, transport yopitira kuntchito ndikubwera azitenga kuti watizipereka iweyo. Ngati mmene mapasira azibale anu. M'bale anga cheutiyo. Akaya. Utiyo m'bale wanga. Mukuseneza abale anu. Akazi mangopanga makani opanda mfundo, wamutenga kubwera munomo bale yakoyo, visa alibe, deportation zimachiyo nyonchoto. Nda? Visa alibe. Ndana. Timpanga deport abwerera. Utiko. Atapangidwa deportiyo nda. Utiyo. Kodi tunadiziwa? Sachoka. Abwerera. Sachoka. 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 Okay. Ndikuuzani. Eh? Tiyeni bench. Tiye. Ndikufuna titsendere apa tisanapite pa nkhani ina, pa nkhani ya luso ngati limeneli, andi chimene mwina ngati dziko. Tikuyenera kuchita tachitika mwayi kuti tikucheza ndi mmodzi amene ndi katswiri kwambiri pa nkhani ya zisudzo, ndipo mwina mawu anu mutalankhula anthu ena kunjako akhoza kumva, kaya ndi aboma, kaya ndi makampani, kaya ndi anthu chabe. Chimene chikuyenera kuchitika ndi chani kuti inuyo mufire appreciated kapena celebrated? Mukadzafa, inde tidzabwera pamalo pano, tidzakuyikani ku stadium, tikakuonani, nkhuku tidzapha, ng'ombeso tidzapha. Koma zisanafike kumeneko, inu mukuona kuti chimene chikuyenera kuchitika poyamba kumbali ya zamsangulutsozi ndi chani kuti zifike pa level ina yake? Munapereka ma example aku Nigeria, South Africa ndi maiko ena. Two, kwa anthuwo amene akupanga zimenezo. So there are two things: poyamba, the arts sector itself; two, kwa anthu amene akuchita zinthu zimene zimatisangalatsa kuti moyo wathu, mavuto amene tikumana nawo azipepukako. Chikuyenera kuchitika ndi chani? Ineyo tu paja ndanena kale kuti dramayi kuona kwanga ilibe tsogolo. Ilibe anthu amene ali nayo chidwi kumayang'ana, kumatiyang'anira ifeyo kuti kodi ifeyo welfare yathu, kukhala kwathu timatani, timakhala bwanji kuyerekaniza ndi anthu ena. Mwina ngati tikapita kuzampirako, umatha kumva kuti mwina munthu wagolesa chigoli amugulira malo, maona, eh? Komano kwathu kunoko ndi sindikudziwa ulo zoti kaya za ma award zo, kaya makalandirira kuti, kaya matani, sindikuzitani, sindikuzidziwa. Then ndazilimbisa mtima kuti sindinafikepo poti ine ndingalandire zinthu ngati zitizo zimenezo. Koma ndikukhulupirira kuti pamene tikuyankhula panopa, ma influential people oti nkufikiridwa ndi uthenga umenewu akumvera, zili ndiwo kuona kuti kodi angatithandize bwanji ifeyo anthu azisudzo. Ndikuona ngati kuti kuyankha kwanga ndiyankhe choncho. First, ndingathe kuti ndapangire. Chifukwa ndikukumbukira ndikuyeza ndi ananyoni, anadandaulanso kuti taonani, ngakhale ngati dziko malo oti tingakachite zisudzo pa mtengo womverera amene mwina anayikidwa ndi boma kapena mauchenendena kulibe. Munakamba za French Cultural Center. Pano kandi zaka zingati tikungumva zoti iya ati akonza, ayi ndalama zapita. Posachedwa pa a Minister of Arts anali komweko, ausi, ayi tikonza pamenepa, tikonza pamenepa. Koma ndiye kuti muzaka zonse zimene malo aja akhala otseka, anthu azisudzo akhala akusowa kopita. Oonerera ndiwo okapanga zisudzo omweyo. Kwina kulikonse mmene ungapite, sindidzoti kumene anthu angapite kuti awa ili ndiye ndi phanga lathu limene likhoza kupitako loyikika labwinobwino. Sitikudziwa. Kulibe. Komanso panopa kuti olo ine ndinganene kuti ngati panopa ndikupanga act, ndikupanga act ku MBC basi. Palibepo kaya ma sponsor, kaya ndani amene mwina angabwerese mapulogalamu ena oti ngati anthu azisudzo titha kumakapanga act, kaya ndi pa TV pacha, kaya ndi pa radio, kaya pachani, ndikumapeza ndalama. M'midzi mutu muli mwagona anthu aluso ambiri. Koma akusowa munthu woti akatenge kumene ali kuja abwerese poyera. Ndiye ngati tikuvutika ifeyo ngati gulu lachina Chikwembeya 47 years, koma sadzakulozerani kuti ine luso langa landigulira ichichi, palibe. Nanga uyu amene akufuna kuti atumphuke kumeneyo? Olo kungowatenga, kungowalemekeza kuti mayi uyu akukalambira mutimu mmene mumu, palibe. Nde ine ndikukhulupirira mmene ndanenera kuti anthu amene ali nkuthekera kuti angatithandize ife anthu azisudzo pakali panopa, mwina ena mwa iwo akuonera, atengepo action, aone kuti ife angatithandize bwanji. Ino dziko lino mmene mwaneneramo, mwina apart from MBC munenayo, kulibe kuti sewero lina limene tinganene kuti ukuku ndiye? Palibe. Anthu amakhala ndi chidwi kuti kuchitika chani? Palibe. Olo stage imene kuti apapa stage drama group iyi imalandira support, ikuyenda, mwina ili pa tour kuchokera ku Blantyre to Mzuzu? Ndakayika ngati ilipo, koma kwambiri amakhala kuti magulu aja akuzipanga sponsor okha. Asonkherane sonkherane. Ayende akafike kuti kumene akufuna, tour ija ikathe. Koma kuti unganene kuti ineyo ndikalirira pakuti pakuti, ineyo sinaonepo. Nkhani ino ndimene kuchokera kwa Ruth Simika, mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, Maya Sikono, nyimbo namba 3. Favored Martha. Kodi mukuzingosankha za uzimu zokhazokha? Eya, ndi mmene ndilili. Ndikuwuzani. Mafuna kuti tipange kuti Ndi mmene ndilili kuteroko zimangokumvetsa chisoni pena. Zimangondimvetsa chisoni pena. Mumadziwa ntchito imene ndimagwira ineyo? Acting. Ndi ntchito yovuta. Ndi ntchito yokuti dziko mmene limakuonera ndi mmene iweyo ulili zimakhala zinthu zotani, zosiyana. Inenso zimene ndikuona apapapa. Anthu ena akamandiona ine amandiona ngati ndine hule. Ndimangoyenda chisawawa. Ndimangotani. Komano ineyo sindili wachoncho. Amwene apapa mungotionetsa kachithunzithunzi kuti tione ngati kuti Ndifake ndina kuti mu dramamo umayenekabe kuti iweyo uzipeza phindu. Kuti ukamalandira zinthu ngati zimene zijazo, zitonzo zija. It has to be worth it. Uzimvetsetsa kuti neyo anthu ako akundinena, komabetu galimoto ndakwerayi Yatulukira momwemo. Yatulukira momwemo. Yankhulani mmene mungayankhulire. Yankhulani mmene Tsopano pese mungayankhulire. kuti chitonzo kulandira komanso galimoto yonso palibe. Kaya uli kutchalichi, ukufuna uzilalikira azimayi, chifukwa kutchalichi kwathu ndine chairlady wa azimayi. Kaya ufuna uzitumikira pamene paja, upezana kuti masikono sungadandaule, uzwa zoti a Ndadyera momwemo. Inde. Ndipo mveka nditchuleni. Nditchuleni mmene munganditchulire. Koma apa Komano dziko mmene limandiweruzira ndi mmene ineyo ndilili ndi zinthu zotani kodi, zinthu zosiyana. Favored Martha wake uti? Ondikonda ndili naye. Ondikonda ndili naye. Eya. Ineyo. Dziko lapansi limatha kunamiza ngati limapereka chikondi. Aye, ndili naye. Koma ndikaonesesa, amene amandikonda ine ndi Mulungu basi. Koma tiweruzidwa atu lerotu. Favored Martha, ondikonda Eyetu. ndili naye. Ndithudi. Mpulogalamu lero ya Cruise 5, posatengera zimene mukutiuzazi, ena abe amaona ngati kuti ntchito yanuyi mwina ena amakanika kulowamo kapena ena amakaniza nawo kulowamo chifukwa amaona ngati kuti makhala chisawawa kwambiri. One, zimene machita pasewero zija, ena amaziona ngati zonyazitsa kuti ah, zoona munthu wa ulemu wake, munthu woti ali ndi ana, ali ndi amuna ake, ali ndi akazi ake, aziona paja ma hug pamene paja pasewero, kuthamangitsana ndi amuna eni, hey, chanchanchani. Komanso mwanena zoti pena mmayenda kumakapanga masewero, ayi, mwina muli pa tour, mwina akutengana abungwe, mupita kumchinji, mupita kuti, ena amaona ngati kuti ah, moyo wake sungakhale wolongosoka yayi. Inu tatiuzani experience yanu. Ndizoonadi zimene mwayankhulazo. Kuteroko olo ineyo nditangoyamba kumene drama, ndili mwanamo, nditangoyamba no kumayenda mma tour eti kwathu kuchilomoni, azimayi ambiri analetsaletsa anawo kuti asamacheze ndine. Olowerera amene. Amene uja apanga za uhule. Kuti za uhule? Kuti sewero ndero ndi uhule? Tinanga sitikachoka Friday, Saturday, Sunday, timapeza kuti tikubwera Sunday. Amene uja akupanga za uhule, amene uja usamacheza naye. Ine umangoona kuti azizanga andina. Akukusasani. Eya. Kuti ah, kuti chochitika ndi chani? Ehe. Osadzora awauza kuti musadzayende naye samene uja. Osadzachezanso naye amene. Ah, ah. Ndiye mukhoza kuona pamene papa kuti mu dramamu ndi mmene munthu akuyeneka kulandira zinthu zake zambiri, lusoli likuyeneka limpindulire munthu kwambiri. Chifukwa kuti Dzina likuwonongeka. Eya, amalandira mayina osiyanasiyana. Ndi pachifukwa cha chimenecho munthu umafunikabe kuti udziona kuti kodi ine zimene ndikupangazi tsogolo lake likupita pati. Pamene paja ndi anapeza kuti anthu aja anzanga aja kumandisala, kumatani, koma ineyo umunthu wanga ndimakhulupirira kuti popanga ndalama ndisachite manyazi. Mwandimva? As long as chimene ndikupangacho pamaso pa Mulungu si tchimo, ndichipange ndi mtima wanga wonse kuti ine by the end of the day ndipeze chakudya. Chifukwa munthu akandiseka lerolo, sutandipatsa nsima. Iye akhala kuti ali kunyumba kwake akudya, ine ndikugona ndi njala. Then ndikaopa munthu pamene ndikupanga chinthu chabwinobwino, sizindithandiza. Ine amene ndimamuopa ndi Mulungu. Kuteko anthu akhoza kuti amayi amene aja otere, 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 koma ine ndi Mulungu timakhala kuti tikutani kodi, tikudziwana. Mtendere. Yeah, nde popanga ndalama sindimachita manyazi. Kuteko ndimakakhala olo kulimbi, ndili ndi mabenchi, ndimagulitsa kaunjika. Tsegula, kugulitsa, kukhala pafumbi paja, kugulitsa. Ndili ndi restaurant kumibawa, kuti mubwere kumibawa ineyo mukandipeza kuti ndikuphika nsima, mukandipeza ndikutenga makala, ndikuwotcha nkhuku, braai chicken, ndikudula masamba, ndikutani. Chifukwa choti ndi zinthu zimene ineyo zikundipezesa chani kodi ndalama. Onena anene. Poganizira kuti ku dramaku ineyo sindikuona bwino. Okay. Nde mwina ndiyesenso mbali inayi. Aho. Ndizipeza zina zake. Komabe zimachitika za chisembwerezo kumaseweroku. Iyayi. Kumaseweroku kulibe. Zomwe mowa zotani. Tilipo anthu awiri. Ena amadziwa chimene ali. Pena paliponse pamakhala anthu awiri osiyana. Okay. Kaya ndi ku business komweko si a drama koma ndi a business. Anyamuka apita kunja. Wina akangogula katundu akubwera. Wina akapanga ziwiri. Akutani? Abwera kosa. Aseve ndalama yogonera. Aseve ndalama ya transport. Akupanga zinthu ziwiri kode. Apezeka kuti wina amene amayendera chilungamoyo, moyo wake ukupitirira mpana kalekale. Apezeka kuti enawa mwina zachitikira zina zake zoti mwina atenga nazo matenda business jasiya yawonongeka. Koma wina amayenda chilungamo. Soyenze kuti ngati munthu ali hule ndi hule basi. Sikuti chifukwa iye amapanga drama ndi akhala hule. Sikuti kapena akakapanga business ndiye sakhala hule. Mtima wa munthu ndi umene umapangitsa zinthu. Ndimaona ngati zina zimachitika chifukwa cha malo amene uli umaona kuti ndafika kale apa basi ndingopanga basi. Ayi. Ineyo ndapanga drama imene ndanenera kuti ndimayenda koma nditakwatiwa ndinaona kuti drama imene ndikuyeneka kuti ndizipanga ndionera kuti ndisamatalikire kwambiri kupangira family yanga. Okay. Ndimangopita ku MBC kajambula kubwera shooting tikuferanji nchitawira munchileka kubwera katipita kuzomba tibwerako malo otino traceable basi kubwera koma noti matuwo omatha mwezi omatha mwakuti mwakuti ayi. Kunena kwanga ndikumene ndanenako kuti tili kwa anthu awiri. Chabwino. Drama yomweyi mzanga wa ineyo akufuna kuti amwe kuti apange act. Yes. Ngati samwa sapanga act. Limene lijalo ndimaona ngati si luso. Koma luso udzipanga munthu uli sober, udzipanga munthu uli bwinobwino. Okay. Komanso ifeyo ngati anthu. Ulo titanena kuti chifukwa titapita ku Mchinji ndi kuno anthu aku Blantyre sandiona, ndipange mmene ndingapangire kusisudzo kunoko. Anthu sandiona iya. Komano zimapangisa kuti mbiri ya gulu iziwonongeka. Chifukwa kumene kuchako zimene mupanga zija Mulungu akutanini kodi? Akuonani. Tsiku lina lake bera 40 limatani limakwana. Nde chifukwa cha zinthu ngati zimenezonso mukuzinena kuti anthu ena amatayirira akapita koyenda. Ndi zimene zimapangisa ngati kuti anthu a drama afe ndi osokonekera mitu. Koma ena momo ndi abwinobwino. Inuyo muli gulu la abwinobwino? Yeah. Ineyo amanena kuti kuweruza kwa mwini wanu. So panopa mumapanga chani munangokhudzako pa zina zimene mmachita? Panopa ndimapanga za restaurant imene ndikuneneramo. Oho. Kumbawa kuseri kwa palambati paja khoda kuli minibus depot. Okay. Kumene ndimapangira business ya restaurant. Oho. Kuchinale kuona kuseri kwa Ecobank. Kuli shop imene magulisako zovala. Okay. Wachazonda kuli shop imene magulisako makoshona a nkhuku. Central Poultry. Yeah. Amatipasa nkhuku, ngongole. Nde ukagulisa ukabweza, ukagulisa ukabweza. Kune ndo akapanga ya Cruise 5. Zimene ndimapanga pakali. Mayi wa business. Ndi business iri mumapangayo. Geni. Geni? Yeah. Kodi business ndi geni zonse? Geni. Geni ndi business. Apita geni. Kaya awina kaya sawina koma ndi geni. Ndiku geni ba. Geni yoluza nayo. Geni. Geni koma oluza nayo. Inde akubwera alibe chilichonse koma ndi geni. Amayi othamanga thamanga. Ndikuwuzani. Nyimbo number 4 ikhala nyimbo yanji. Kutsogoloko kulinji. Kumbali ya ziwiri mwina, kumbali ya iweyo chifukwa tikumva pano kuti kupatula za zisudzo zimene umachita ngati Mayi Asikono, ngati Ruth Simika, kumene kutsogolo kuli katsogolo kena then kukamba za business zimenezo ndi zanu za business zomapereka ma services kwa anthu ena. Koma ndafuna tionesese kwambiri kumbali ya zisudzo zimakamaka. Ndiolimba mtima ukamaona kutsogoloko? Ayi. Kutsogolo kuno kweneyo chiyembekezo chimene ndinali nacho polowa mu industry iyi si chimene ndili nacho. Oho. Pachifukwa chimene chonso ndimakhala ndi mantha kuti kodi generation ya ifeyoyi kuti yapita ndani amene adzabwerenso nkumakhala kuti no akupitiriza zisudzo pamene mwina zalekezedwera. Chifukwa ineyo ngati sinali chonchitwe mene ndinkamvera achikwembeya, nthawi imene ndinakapeza sanali ndi imvi, koma pano pali ndi imvi, akutani, akukalamba. Inenso ndidzafika poti ndakalamba, sindingapite muno ndikapanga ujeni. Kodi nthawi imeneyoyo amene adzapange take over ndani? Pali ma fears ngati amene ndikunenawo mmene tikukhalira ifeyomo. Tsogolo ndanena kale kuti tsogolo la drama sindikulitani, sindimaliona. Nde kwa munthu amene akufuna kuti adzakhale ngati ineyo, akayang'anira kuti kodi ineyo ndakakhala ngati Ruth Simika, azandigulira galimoto, azandipasa nyumba, azandipasa chani? Palibe chimene atazandipasa, benefit kulibeko. Bola ndingotani, ndingozisiya izi. Mapereke kusogoloku kuzapezeka kuti a drama kulibe, akatswiri oti angapange drama bwinobwino m'Malawi muno mulibemo, chifukwa chokuti chidwi choti anthu ngati amene wawa apangidwe, apatsidwe support yoyenerera munomo mulibemo. Ndikuona kuti pogwirizana zimene munenazi, I think ma lessons alipo amene tikhoza kutengerapo, ngati mmene zinachitikira atamwalira Duchi Caesar Junior, amene anayatsa moto. Panagwedera kwambiri. Anamwalira, kenako kudzachita kuoneka kuti zi zi khala ngati kuti anthu aluso basi no atani, atha. Pa Nazaletu palibepo tu anthu. Palibepo, palibe, tilibe Nazale ya drama, tilibe Nazale ya anthu azisudzo. Kuti muonetsetse mupeza kuti anthu ake ndi tomwe tomwefe, koma alipo anthu ena amene ali ndi luso lokuti patakhala mwayi oti anthu aja kumakhala ma program, activities amene anthu amene ajawa kumapangidwa ngati kuwapanga motivate, kaya kuwatani, anthu aja atha mwabwera poyera ndikumapezeka kuti akupezekanso mwina ena otiposa ife, ena owaposa achina mayi Chikwembe awo, ena owaposa achina Enifa, kumatuluka mutimo mmene muja. Koma ifoti anthu akuganiza kuti kodolo ndipite kumeneko, mzangokhala basi chidole chomangoti uyo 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 mtaunimu, uyo mwakuti mwakuti, opanda phindu. Kodi ndiyoti zimakudandaulitsani anthu tikamakulozani lozani kuti uyo uyo? Mbali ya ineyo tu sindidandaula, chifukwa ndimadziwa kuti ndi ntchito imene ndimayipeza. Pamene ndimangodandaula mpaja ndakuwuzani paja kuti phindu lake kuti bola mukamanditonza muja zizikhala kuti chifukwa kuti ndapita ku trade fair, anthu amasiya trade fair ija, ndimakhala trade fair. Trade fair ino ngati tukwabwera chinyama chakuzuka. Ya, pamene Ndi uyo, ndi uyo. Kuti ndakwera galimoto imene iniyo munandipasa pondichita ulemu kuti mwakuti, ndinena kuti ah, mpoveka. Olawara ndinena ineyo ngati ndikuyenda, ngati ndikudya, ngati ndikupanga mwakuti, ndichifukwa chachani kuti cha zomwezi. Zilipo nthawi zimene mmaona kuti mmaweruzidwa chifukwa cha zisudzo zimene mmachita, kuona kuti ndikanakhala kuti sindimapanga zisudzo zija, I think anthu awa sakanandipanga treat imene apangira? Oh. Zilipo, zilipo. How? Ndinadwalapo nthawi ina yake, natuluka kanjinji, koma kanjinjiyo samapsa. Chifukwa cha kusapsa kwa kanjinji amene uja, ndinapeza kuti ndinapita ku chipatala. Nditapita ku chipatala kuja, dokotala uja atachiona anandiwuza kuti chinthu chichichi chikuyeneka chitumbulidwe, komano inuyo status yanu ndiyotani? Ndinati ine ndilibe matenda. Munayezesa liti? Anandifunsafunsa zinthu zimene zija. Ndinati ndinayezesa, olo panopanso mukhoza kundirani? Kundiyesa. Kundiyeza. Anati no, zinthu ngati izizi zoti anthu zikatuluka amakhala kuti no, ali ndi ali positive. Ehe, ndi chifukwa ali positive, thupi lawo silipanga resist ku china chilichonse, ndi akatuluka ngati izizi amakhala kuti chimatupa osapsa chonchi, kuchita kuching'amba. Tena nati koma ine ndikudziwa kuti ndili bwinobwino. Ananditenga kupita ku theatre kuti akang'ambe chinthu chija. Atang'amba chinthu chija, malo moti andifinye sanandifinye. Poyamba anandibaya diclofenac. Atandibaya diclofenac kuti ululuzizire, anakanika kutenga thonje lija mapukuta pa after injection lija, anandipatsa ndekha. Alita mupange chonchi. Kuti ndizipukute. Natenga thonje lija, ndinazipukuta. Anozoti mukatha mukaponye umomo, ndinaponya, nataya. Itafika nthawi yoti andifinye, anandizoti safinya, anangotenga gozi kungoching'amba gozi nkulowetsa muti? Mkati mucha. Mkati mucha. Sindinakagonebe, ululu matani, umandipweteka. Mamawa ndili ku theatre kuja, amayankhula anthu aja, eyi, anthu amene wawo mwakuti mwakuti, zotupa zimenezi chimapsa bwinobwino, kumayankhula zawo pamene pachene kumatani? Kumamva. Kumamva. Komanso ndi nkhani yoti anthu ambiri a drama amationa ngati mwina ku sukulu sitinapite, mwina sankaganiza kuti ndikutani, ndikumva. Kachizungu pamene pacha. Namva basi, nangokhala phee. Mapeto ake sanandifinye, napita nyumba, ululu napitirira. Koma chifukwa cha zimene ndinazimva, ndinamva kuwawa. Nanyamuka ndinapita kumako mammawa, ndinakauza kuti ndifuna mundiyezeso chani. Magazi. Inu simunayezesa pompa, ndati ayi, mundiyeze bwanji. Ndinakoza kuti andiyezane kayi, anandiyeza. Atandiyeza ndinawuza kuti mwati ndili bwinobwino, ati eya. Bwanji? Ndineza ndichitikira zakuti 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 zakuti. Nditapita kuchipatala chabwino chotchuka chachikulu, andiyankhulira izi izi izi, mpaka namene kuchakwanandiza kuti muli ndi ufulu kapanga sue anthuwa. Nawuza kuti ayi, ine kulongolola Kuweruza nkwa mwini wake. Tsiku lina lake Mulungu adzatani kodi? Adzakumana naye okha. Ineyo apapa ndingopita kuchipatala, akanditanino ichi, akachimalizisa, akafenye. Ndikuwuzani, ndinapita mzipatala za mmakwalalamo zing'ono-zing'ono ta private, kuliona bala, anandizoti akulakwirani, akupangani chonchiliti. Ndati usiku, chikungoyenda mafinya uku chokha chotupa. Ati sangandifinye poganizira kuti ine Wa matenda wa drama uyu. Ndi wa matenda. Anakatenga matenda kuma drama kuti atipasira edzi. Anthu ena mwina ndimene amakuonerani, olo mwina azibambo ena amanoti amene uchayo ndi kuti ndi olowerera kwambiri, kulimba mtima munthu kuti amene uchayo basi, inenso ndikayesereko mwayi wanga kumeneko. Ndipo simukunama. Eh? Ndi ambiri. Ali kodi mukana chani mmene machitira pamasewero paja, muzitikana ife? Ndi ambiri amene amaoneka ngati, amaona ngati kuti munthu ukakhala wa drama you are cheap, koma si choncho. Mene ndanenera kuti munthu ukakhala kuti umaopa Mulungu, umalidziwa tchimo msanga kuti ilili ndi tchimo, usapange. Tsono ku business, kugeniku zikuyenda kumeneko? Pang'ono pang'ono. Ndi nyengo imene tili masiku ano. Bola tikupeza chakudya cha lero. Chimapezeka chakudya cha lero, eh? Bola chikapezeka, inde geni silephera. Pena imavuta, komabe timangoyamika kuti no, anthu ena ake mwina mwayi ngati umenewo alibe. A Ruth Simika komanso mayi asikono, posatengera zonse zimene mwanenazi, anthube kumakuno amakukondani kwambiri ndipo anthu amakutsatirani kwambiri. In fact, plan yoti tidzacheze nanu inalipo kale, kuti ngati mmodzi mwa anthu amene amadziwika pa nkhani ya zisudzo, komanso anthu akhala akutivutitsa koopsa kuti chonde cheza nawoni, tikufuna tadziwe amene anthu akuti amakugomeranitu. Anthu sindidzoti amagomera chani kwenikweni kodi? Amagomera lusolo kapena pali zina zimene amagomera? Anthu amene amakutsatirani mungauze kuti chiyani? Mafanzi anga onse, ndikuti zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni chifukwa choti mmandikonda, inenso ndimakukondani. Basi. Mupitirize mtima umene mmandionetsawo, koma nkhani ndi yomwe ija ndanena ija. Ndakuchenjezani kuti mwina muzaona munthu pa Facebook akupemphani kapena akuyankhula zinthu zina, sineyo. Muli ndi ana? Eh, ndili nawo. Angati? Alipo 4. Akupita ku sukulu kapena akumangothandiza kumakadula tomato ku restaurant? Woyamba anali ku Chancellor College. Anamaliza, wapanga engagement last year. Wachiwiri anali ku MIM. Wamalizanso naye. Ndikusowa kwa ntchito komweko. Bwezi ndona kuti mwina panopa Ayamba ntchito. Ayamba ntchito. Ndachita mwayi kuti winayo pa 1 pompa pamene wayamba ntchito ku NBS. Wachitatu ali first year ku Poly. Womaliza ali standard 7. Oho, munabereka ana azeru. Atatu onda akazi. Omaliza. Amene amaliza mmakoleji mukwatchula? Wina yako ali first year. Wa standard 7 ndi nyamata? Eh. Nzeru zimene bwanji? Talandiranso kachidzukulu last month. Kwa uyoyo anali ku Chancellor College. Yes. Zikuthekatu, timasikono ndithu tikuoneka. Azibale ake. Azibale ake. Pande kuti wamkulu ndi sikonoyo. Azibale ake asikono. Yeah. Dzina limene lija, was there anything particular kapena linangobwera basi kuti muli paseti kuti banja ngokhala wakuti wakuti? La sikono. Eh, la sikono. Koma mutawafunsa bambo ake bwinobwino. Abambo ake. Asikono. Ndi amene angathe kuzafotokoza kuti mwana amene iyi kuti ine nzipereka dzina La ili. sikono. Chifukwa akanathe kunena kuti akhale banzi, akhale miliki sikono, koma anangotchula sikono. Abambo asikono, amayi asikono. Ndikuwuzani. Nkhani yathera pomwepo. Ndithudi. Timalize ndi mafunso awa, ndafuna mungondiyankha yes or no. Okay. But first you have to tell me your full name. What is your full name? Ruth Chumachiyenda Simika. Do you have any tattoos? Do Do you have any piercings? Ayi. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? No. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Did you get the COVID-19 jab? Yes. Yes? Yeah. Okay. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? Sindingadziwe. That's okay. Have you had a crush on someone? Waumunthu. Yeah, so umuntu umene musabisalira. Umakumana nazo. Musabisalira pa umuntu. Umakumana nazo. Maasi kono oloka vinyo kungotere basi. Mesa mandi inu Katolika sa. Ayi, kukatolika konso nnacho kakonsana mumwe. Oh. Mwina yemwe uja otisusira mu Ukaristiya. Kuti chonchi. Eya, komano kuti kutenga ndithu kumwa. Koma pene mukamachita zisuzi zimakhala ngati mwala wako. Ayi, sinayambira. Pamaso amadzafira mwachilendo. Ayi, nde kuti makhala kuti ntchito yafika pakolasi. Osati chifukwa choti kavinyo kanaenda kuya. Ayi, kuti timwe vinyo ende kuti tipanga zosalongosoka. Muzadabwaso kuti kodi mayi kono wali. Kodi bwanji. Awononga luso. Timalize ni nyimbo yanji program ya Cruise 5. Iniyo mmalize nyimbo ndi nyimbo ya Snatch. Yes. Nyimbo yanji. The Chosen Generation. Oh yes. I know who I am. I know who I am. Yeah. Akutero. Snatch. Akuti Chosen Generation program ya Cruise 5 kuona kwa mlendo wathu a Ruth Simika kapena kuti Maya Sikono.